RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Irenaeus i tangthu hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Irenaeus in Lyon khua siadaw hi-in AD 130 kumin Asia Minor ah suak hi. Amah pen Smyrna khua siadaw Polycarp i nungzui le Misiangtho John i nungzui hong suak hi. AD 177 kumin Piantit gamah pawlpi kibawlsia mahmah a, Lyon khua siadaw zong kithat hi. Tua laitakin Irenaeus in Rome ah a pai tawh kituak ahih manin sihna pan suakta hi. Irenaeus a ciahkik ciangin pawlpi a kibawlsiatna vengta a, Lyon khua mite thukimna tawh Irenaeus pen Lyon khua siadaw za kipia hi. Amah in a tuucing vaipuak hoihtakin sem bek tham lo, kinaipih gamte ah zong pai-in Pasian thu tangko ding hanciam hi. Ama min pen Greek kamin kilemna siapi cih khiatna nei-in, a min mah tawh kituakin amah in kitot kiselna, kilungkim lohnate ah hoihtakin lemkik zo hi. Ka mittang tawh ka muh ciang bekin um ning a ci mite Irenaeus in thutangkona le lai-atna tawh na langpang hi. Pasian um lote langpangna, nungzuipite hilh thute teci cih laibu sungah aman ciamnuih helin siangtakin Catholic pawlpi upna na kemcing hi. AD 202 kum pawlpi a kibawlsiat mahmah hunin Irenaeus in thahna thuak hi. Misiangtho Irenaeus aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.